Okay. Welcome everyone. Victor, can you hear Siyanamukela me? nonke. Oh yes, Milton, I can hear you. Okay, good. Siyanamukela nonke. Okay, we are going to open with a word of prayer. Sizovula ngomkhuleko. Dear God, we want to thank you this morning for the privilege and the gift of life as we are going to go back into your word. We want to offer our gratitude, our hearts with amazement as the light develops, as we continue to review some of the things we have learned in the past. We ask that may your Holy Spirit guide us as new light and the old are supposed to tell us the same story. We pray that we may be blessed and may all those who are honoring you in this day, we hope that our experience may continue to be meaningful to you. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Amen. So I'm going to start by reviewing, because what I'm doing is just a build up on what we did the last time we had studied together. I think it was a Sabbath opening. Ngizoqala ke ngokuthi ngithi ukubonisa ikakhulukazi kunesifundo esike sasenza ekuqaleni kwaku ekuvuleni kwesabatha. So we started by looking at this concept, which opened a lot of our insight into our waymark of the Sunday law. Siqale ke sabheka ke lesimo esivule imikhombandlela eminingi kakhulukazi masibheke kwi-Sunday law. And we saw that the concept of the old and the new covenant opened up this light. Siyabona ukuthi isimo sivumelwano esisha nesidala sibe sesivula ke ukukhanya okusha. And we discussed how the Sunday law becomes a turning point which is so unique than any other waymark we have ever experienced. Siyabona ukuthi i-turning point iyona ngokukhethakele kube yiyona ebe yi-turning point kumkhombandlela wethu ngendlela ekhethakele ngendlela engakaze yenzeke ngaphambilini. Someone has just moved my board. I'm not sure if it's Vusi. I may please people don't touch the screen. Siyacela ke ukuthi abantu bengasithinti screen, ngazi noma uVusi yini, siyacela nje ukuthi bangasithinti. I try to look for the setting to lock only the presenter, but I couldn't find that setting. If someone knows, can help us where to actually lock. Bengizama ke ukuthi kube i-presenter kuphela engabonisa escreenini kodwa ke angakakutholi. Uma kukhona omunye ofisayo siyacela ukuthi asilekelele. Milton, I've tried before. I don't think there's a way of doing it. I've tried multiple times. I thought I saw it one day. It's moving again. I think people should just not touch the screen. Besides that, I don't know what we can do. Okay. Yeah, can people please not move the screen, please? Siyacela ukuthi abantu bangasinyakazisi screen. Okay. So when we looked at this concept of the new covenant, Masibheka lesihloko sesivumelwano esisha, we saw that There's a lot that we were anticipating which was not very clear before 2024. Sibonile ukuthi kuningi sasikade sinakho kodwa kwakungacacile engakafiki ku-2024. And as we start to look back, we start to see that the new covenant was a necessity to come and help us to navigate this way mark. Njengalokhu sikade siqala ukubuka sibonile ukuthi isivumelwano esisha sibaluleke kakhulu kakhulukazi uma sesivela kule mkhombandlela omusha. So when we look back at a lot of things that are basic in Adventism, like keeping the Sabbath, marriage relations, and our personal role, Masibuka izinto ey'ningi ebekade sinazo-ke kuba-Adventist kakhulukazi ngabe yisabatha noma ezemishado nemithetho yethu. We see that in all these examples, we are going to learn to draw principles from those examples. Siyabona ukuthi kuzo zonke lezi zibonelo kukhona imigomo esingathi siyifunde. And the main theme that the new covenant is bringing unto us is to understand equality under the law. Masibheka isihloko esisha esilethwa isivumelwano esisha ukuthi nje siqonde ngokulingana emthethweni. So we start to see that one of the limitations that was part of our idea in the old covenant Sibonile ukuthi okunye esasikade kusilimitha masiqonda masibheka ngokomqondo wethu isivumelwano esidala. We had viewed the gospel with this individualistic perspective. Besithi masibheka ivangeli silibheke ngokomuntu ngokomuntu. And we are seeing that that was not entirely wrong. Siyakubona ukuthi lokho hhayi ngoba kwakukade kukubini. But we can use personal examples as parables to explain something else. Kodwa singasebenzisa-ke ubuntu ukusebenzisa iy'bonelo ey'thize ukuzama ukucacisa izinto ey'thize. So as we are now trying to establish our understanding in this institutional perspective, Mase sizame ukuthi sigcizelele ukuqonda kwethu kakhulukazi kulezi zikhungo. I want us to go back to one of these examples which we are most familiar with. Ngifisa sibheke emumva siyo-check iy'bonelo ebekade siyijwayele. So we had this line which we used to call the line of progression or Eden to Eden. Sinalo mucu-ke esikade siwubiza ukuthi umucu oqhubekayo noma kusukela e-Eden kuya e-Eden. So what I've done is to put this concept on this other model or structure. Engikwenzile ngithathe lesi sihloko lesingase ngisifaka kwesinye structure noma kwenye imodel. So this structure of 1, 2, 3, I think we are familiar with it. Lesi structure sika 1 no 2 no 3 ngicabanga ukuthi into esiyijwayele. And when we did a couple of studying using this structure, uma ke kade senza izifundo nje ezimbalwa sisebenzisa lesi structure, it gave us some principles that were very fundamental to understand how to deal with prophecy. Kusinika nje imigomo nje eyisisekelo kakhulukazi masidila nesiprofetho. Milton, where's the line? We can't see it. It's not visible. You are not seeing my board. Okay. No. Yeah, there was a couple of interactions on the board. Let me share it. You need to kind of, it's down here. I see it. We see Yeah, when it was removed for from the several old times. I think it was no longer visible. Someone swiped whether downward, and then the whole lines went down. You see where it says from the old to the new covenant and then turning point. That's all we can see. If you can just drag the whole screen up, like as if you are swiping down. Move it On up, my 'cause I'm screen, actually, it's there completely, but I can see there's no red line in the edges to show that everyone can see it. Maybe I you don't should know how just close it, reshare it. Just close the thing and then start afresh. I think it was my Okay. fault. I tried to stop people from viewing. I think that included you, but maybe you can undo that setting and see what happens. Yeah, I No. haven't undone it. Are you able to? You can drag it upwards. I dragged it upwards. I think people can drag it upwards. Because last time you tried to reshare, you lost everything. I can see drag upwards. I've dragged. Yeah, Can everybody someone drag drag it up and to a point where everyone can see it? I can't. Me, I'm seeing it. It's normal. It's in the middle of the screen. It's also normal to me. Every Yeah, when you person drag can it. just drag it. Is it now visible to everyone? I made Yes. okay. So, Timber, you are seeing what's on the screen. Yes, I can. Though it's small, but I can. Okay, Hello, let me. that top line, is it supposed to be full from, because I can only see from darkness there and it's not entirely full. Even the end of it, I can't see the end of it. And I don't want to drag it so that maybe I can disturb others. Morten, can you hear me? Yes, Kobus. Sorry, I went totally out and in, and then I could see it. But I see you guys are doing something else now. Meaning I disconnect, and when I got in, I can see it like you. Tina, I don't know if it's going to Abi- help. It says, yes, everyone in a Zoom meeting can edit the whiteboard as long as the host enables editing permissions. So you maybe can change the editing permissions that only Milton can do the editing. Okay, I'm trying to share the screen. It's actually telling me that unable to, which means it's either locked by someone. We can see something, but now it's in very small font. Yeah, someone is in control of the board, not me. Mm. Okay, it's back. Is everyone able to see it now? Yeah. Okay, can we please try to avoid touching the screen? I think now there's that red, which shows me that everyone is seeing, all participants are seeing. I think we are fine for now. Am I the only one who sees the refresh thing? You are not seeing anything. I see the field to fetch dynamically important map, something, but not. Is I there can see anyone who is seeing the everything on screen? I can see everything on my side, on the phone, on the laptop also. I can I can also also see see everything. Okay, can someone confirm what you are seeing? To me, it Yes, says we can see. 27 June 2026, FGA Sabbath study. And then there's a line, number 1, 2, 3, Eden 2024, Eden Second Advent, and the red lines. Okay, is everyone able to see that? Yes. I can see from my side. Twin? Yes, I went out and came back. I'm sorted, thanks. Now you're sorted. Okay, so maybe if everyone were the distraction, you can just exit and come back in. You'll be able to see the screen. Okay, so I've put this concept of Eden to Eden on the structure of 1, 2, 3. Ngibeke lesi sihloko se-Eden nge-Eden kwi-structure sika 1 no 2 no 3. And this structure has taught us some fundamental principles that we can use to address prophecy. Lesi structure lesi sibekisele iyisekelo esikade siyisebenzisa kakhulukazi masifuna uku-address isiprofetho. So what we can see is that when we try to understand the event on number 3, Esikubhekayo uma sifuna ukuzama ukubona isigameko esiku-number 3, the way this prophecy was given in a simple format, indlela lesi structure sinikeziwe ngendlela nje elula, is that you go to number 1. Ukuthi sibheke u-number 1. And number 1 can give you all that you need to understand about number 3. Number 1 uzosinikeza konke esifisa ukuthi sikuqonde ngo-number 3. But we realize that there is limitations to that simple structure. Kodwa siqondile ukuthi kunokuvimba okukhona okuthize masibheka lesi structure esisakhiwe esilula. We had already realized that there is number 2 in each story that you are looking at. Siqondile ukuthi ukhona number 2 kunoma yiliphi ibala esuke sibuka kulo. So in the context of our history, our number 2 is we wanted to understand number 2, which is 2024 or Sunday law. Ngokwesigqi somlando wethu sibuka ku number 2 sengathi ke u2024 noma uyi Sunday law. And what we are looking or what we are seeing right now is more properties of what number 3 will look like. Esikubhekayo ke izimo eziningi ke esikhombisa ukuthi number 3 uzobukeka kanjani. So we had to even make it clear that number 1 is actually too far from number 3. Siphinde sakucacisa ukuthi number 1 uqhelelene kakhulu no number 3. And it's also very far from number 2. Kanjalo futhi uqhelile ku number 2. So we have to do some other things to actually know how this structure can help us. Kunezinto izinto okufanele sibheke ukuze sibone ukuthi ke lesi structure simi kanjani. So today, the theme that we are looking at is we are trying to understand that how institutions function, or we're supposed to teach or supposed to trace institutions instead of examples. Esifisa ukubhekana manje ukuthi ke izikhungo zimi kanjani nanokuthi sizamile ukuthi sizame ukuhlela sibheke izibonelo ngasinye ngasinye. So we are going to go back to Eden with this in the back of our mind. Sizobuyela ke emuva eEden sihamba nalokhu emqondweni wethu. Understanding that we are actually using principles that we can start seeing in number 2 going backwards. Siqonde ukuthi sisebenzisa imigomo esiqala ukuyibona ku number 2 masihlehla. Whiteboard screens. Okay. Just give me a second. La ngiphi imizuzwana. Okay. Can we see the screen? Ngabe siyakubona escreenini? Yes. Yes. Okay. So I'll be switching back and forth between this notes and the board. But for now, we are going to. Oh, ngizolokhu ngehla ke ngibuye siphinde sibone iscreen siphinde sibone ibhodi. Okay. So we want to look at the Old Covenant and its implications. What can we learn from this? Sifisa ukubona ke izimane esidala nalezi zigameko lezi sifuna ukubona ukuthi yini esingayifunda kukho. So we have this story in Eden. Sinaleli ibala leli lase Eden. And at this point, our theme we are drawing from number 2 is that we want to understand how this story is teaching about institutions. Esikubhekayo isihloko ke lapha ukuthi lapha ku number 2 kusifundisani maqondana nezikhungo. And one of the things that we need to quickly identify is that in this initial story, we have just two people. Okunye ke sifike sakubheka ke ukuthi kulesi sihloko ke noma kuleli ibala sibona abantu abambalwa. It's not a nation or a world with institutions and a complex structure. Akusikhona nje kuphela ukuthi ngabe uyizwe elithize noma mhlambe ingqinamba eqondene nesakhiwo. So whatever lessons we are going to draw from this, we need to have that in the back of our mind. Noma isiphi isifundo esifuna ukuthi sisembule lapha kufanele ukuthi sibe nalokhu nje emqondweni yethu. So the other point which I want to raise is that Elinye iphuzu engifuna ukuliveza yileli. We had this idea that when the world is created, everything was perfect. Sinalokhu nje lomqondo wokuthi ngenkathi umhlaba wawudala yonke into yayikade iphelele. I'm sure we had various degrees to what that perfection means or looks like as individuals. Ngiyacabanga ukuthi-ke sinemiqondo eminingi noma sinema-degrees amaningi ngamunye ngamunye ukuthi lento yayikade isho ukuthini. But it was already raised as a fact that this was actually an old covenant plan. Kodwa-ke siyabheka ukuthi hhayi lokhu nje kwakuyinto nje icebo lesivumelwano esidala. And I think some of the characteristics of the nature of the old covenant was identified in how humanity was established in Eden. Ngiyakubheka ukuthi izici ey'ningi ezithe zavezwa kubonakalisiwe ngenkathi sigcizelela ukuthi kwakwenzakalani e-Eden. And then the second point that was raised was that this plan had, okay, let me rephrase it. So this plan was not laid out in its original framework. Siyabheka ukuthi leli cebo lalingakade lize lalingenziwanga ngokwalo ngqo ngqo ngqo. So I think it was meant to show us that when this plan is established, it was also affected with the beginning of the great controversy, whether in heaven. Kodwa kuyasibonisa ukuthi ngenkathi leli phuzu lenziwa noma leli cebo lenziwa kwakade kuvela ukuthi kwakade kunenxushunxushu eyayikade ikhona ezulwini. So based on those two things, we can see that our idea of perfection is really limited when we look at this story. Uma sithi siyabuka lezi zinto ey'mbili siyabona ukuthi le nto ukuthi thina-ke si-perfect-ke ayi sengathi into e-limited uma sibuka kakhulukazi lesi story. So I've listed some of the characteristics that shows or proves that this was actually an old covenant. Ngithe ngabheka-ke eminye-ke izici ezinye sabona ukuthi cha lesi yisivumelwano esidala. So the environment is actually temporal. It's an example. Masibuka-ke i-environment siyabona ukuthi into esikhashana nje futhi-ke eyisibonelo. They were to depend on the tree of life. Kwakumele kakhulukazi zibheke nje esihlahleni sokuphila. And this was supposed to be a continual dependence for whatever period this plan was gonna serve. Leli cebo kwakuba kwakufanele eqhubekayo ngenkathi leli cebo lizama ukuthi lisindise. So the next point I've made is that it was necessary for humanity to go through this experience. Elinye iphuzu engilibonisile ukuthi kwakubalulekile ukuthi abantu badlule kulamava. So I think there has to be a lot of questions like, why do we think this plan had to start this way? Ngicabanga ukuthi-ke kwakumele kube nemibuzo eminingi esiyibuzayo ukuthi kungani leli cebo laqala kanje. How are we going to analyze what was in God's mind to start humanity with this old covenant? Singakuqonda kanjani ukuthi yini yayisemqondweni kaNkulunkulu uma ngabe uNkulunkulu eqala isivumelwano esidala? Is there anyone who wants to share their thoughts? Ngabe ukhona ne-ofisa nje ukudlulisa umqondo othize? Mdas, can you please rephrase your question? Sicela ukuthi usiphindele umbuzo. Okay, so my question is that we have realized that humanity was actually established on an old covenant plan. Umbuzo wami uthi siqondile ukuthi ubuntu babukade buthe benziwa kwisivumelwano esidala, icebo lesivumelwano esidala. So I'm trying us to think versus the understanding that we had before, that this was a perfect plan, all the components of what the end will look like, restoration will be like what Eden was. Ngizama ukucabanga ukuthi kwakuyilona cebo eliperfect leli elishoyo ukuthi lalikade i-Eden imi kanjani. So as we are now trying to correct our ideas, why do we think God had to start humanity with the old covenant? Njengalokhu sizama ukuthi sithi ukuhlela kahle imiqondo yethu, sithi ke ngabe kwakuyini umqondo kaNkulunkulu ngokwenza leli cebo lakhe. Is my question clear now, Tatu? Ngabe umbuzo wami uyacaca? Yes, Ntase, it is clear. Okay. Is it because I'm just trying? Is it because the Adam and Eve were going to be under a test? Engabe kwakusho ukuthi u-Adam no-Eva babezongena ekuhlolweni? Maybe you can add more on what kind of a test and why. Mhlawumbe ungathi I don't know kwengeze okunye ukuthi Sorry? I don't know what kind of test. Oh, okay, I can't think of that now, but because transgression had already happened by the time Eden is created. So Angazi. Oh. Sorry, Latif, may we make it short for interpretation? I was waiting for you to translate that. Okay, thank you. Can you repeat it so that I can translate, please? I was thinking that it's because Eden, by the time Eden is created, Bengicabanga ukuthi mhlawumbe ngenkathi Eden idalwa, Lucifer has rebelled in heaven. uLucifer wayesevele ethe waribhela ke ezulwini. He's suggesting a new form of government. Waqala ke uhlobo olusha ke likahulumeni. So Adam and Eve Ngalokho ke uAdam benoEva they're going to have to choose kwakumele bezame ukuthi bakhethe between the government of God and the one that is being suggested. Phakathi kahulumeni kaNkulunkulu nalo hulumeni omusha ovelayo. So I'm thinking it's because Adam and Eve are being tested. Bengicabanga ukuthi kungenxa yokuthi uAdam noEva kwakufuneka bangene ekuhlolweni. So in the example that we are given, when you look at the symbols that are there, the tree of good and evil and the rest, what was the test about? Kulesi sibonelo sakhile ke uma ubuka ke iEden nokunye okwenzakala ngabe mhlambe ukuhlolwa kwakumngani. Hello. Yes, Lucky. I'm just going to say something else, my thoughts. Ngifisa ke ukuthi ngisho okuthize okusemqondweni wami. To try to answer, I think it has to do with the limitation that Adam and Eve has. Ngicabanga ukuthi ke kumayelana nama limitations uAdam noEva bebekade benawo. Yeah, the limitation that Adam and Eve has about the covenant. So God is limited by their understanding of this covenant. So uNkulunkulu ke naye futhi ke wayekade elimithwa indlela ababekade beqonda ngayo lesi sivumelwano. Okay, so to try to answer, you are asking why God has to give them the old covenant. I'm just saying. Ukuzama ukuphendula ukuthi kungani uNkulunkulu ayebanikeza lesi sivumelwano esidala, mina ngithi. So I'm just saying, so God wants to give them this understanding of the law, but God is going to be limited by the understanding of Adam and Eve. This is why God is forced to give them this old covenant. I don't think they are ready for the new covenant yet. Ngizama ukuthi uNkulunkulu wayekade Efisa ukuba ukuthi ababonise lo mthetho, kodwa manje naye wayevinjwe ukuthi babekade bengakaqondi isivumelwano esidala. Cabanga ukuthi lokho. Yeah, I'm not sure if I'm articulating myself well, but I'm just saying God has to start somewhere and build up until people are ready for better things. Angazi noma ngizwakala kahleni, kodwa bengicacisa ukuthi uNkulunkulu kwakumele ukuthi aqale endaweni ethize bese yaqhubeka ukuze abantu bebe bekwazi ukuthi bekulungele ukulungela into ezayo. Thanks. Thank you so much, Ngiyabonga. Lucky. Is there anyone else? Ngabe ukhona omunye? Yeah, I think there was an original divine design. Ngicabanga ukuthi kwakade kune original design of which foundational principles was perfect harmony, lapho khona ke isisekelo semigomo sasikade siphelele futhi sihambisana, love and equality. Uthando kanye nokulingana. So maybe the test that Elder D is talking about would be the test that God wanted to see if they will abide by this law. Thank you. Mhlambe lokhu kuhlola umdala uDolina ebekhuluma ngakho, mhlambe kuwukuhlola okuphathelene nale mithetho le. Okay. Thank you, Themba. Anyone else? Ngiyabonga, Themba. Hello. Hello. Yes. Yes, I would like to think as well that in the beginning, people, Adam and Eve were limited in their understanding of the law. Bengifisa ukusho nami ukuthi sengathi ngaphambilini Adam beno-Eva kwakukade kuncishisiwe ukuqonda kwabo ngokomthetho. Let's remember as well that Christ had to die in order for the full understanding of the law to come. Sinoma singakubheka nje ukuthi uJesu kwakufanele ukuthi afe ukuze kube khona ukuqonda kwangempela komthetho ozayo. So it was actually impossible for Adam and Eve to understand fully the law, or those who lived after Adam and Eve. Kwakunzima kakhulu ukuthi uAdam beno-Eva bebengawuqonda ngokuphelele umthetho kanye nalabo abakade bephila ngaleso sikhathi. So I think that process had to be done. Ngicabanga ukuthi ke lolo hlelo kwakumele ukuthi lenzeke. Of the old covenant, of the symbols and examples that pointed to Christ. Uhlelo lwesivumelwano esidala kanye nemifanekiso eyayikade ibonisa uJesu. Because the way I see it is, when we fully understand the law, then the end comes. Ngoba indlela engibuka ngayo ukuthi uma ngabe sesiqonda ngokuphelele umthetho, sizobe ke sesiyafika ke isiphelo. So that's why I think it was actually impossible for them to understand fully the law at that moment. Ingakho ngibona ukuthi ngiqonda ukuthi kwakungeke, kwakunzima kakhulu ukuthi babe ngawuqonda ngokuphelele umthetho kulesiya sikhathi. Thank you. Ngiyabonga. This is Kudzi, right? No, it's not Kudzi, it's Gift. Gift, okay, thank you. Malta? Gift. Yes, Kobus? Okay, my point of view, how I see this, is totally different from what they suggested. This is nothing to do with Adam and Eve. Mangithi ngiyabheka sengathi akusikhona lokho abakushoyo, lokho akuphathelene no-Adam beno-Eva. We can clearly see that God has put those restrictions there. He has made the decision, not the humans. Masibheka ukuthi uNkulunkulu wenze leyo mbandela leyo kwakade ku nesizathu esithize kodwa wangaqondene nabantu. Yes, That please. means the controversy, okay. It means that God has chosen to give an old covenant, not because of Adam and Eve. Okay, sibheka It's ukuthi uNkulunkulu unikeze isivumelwano esidala. Sorry, Kobus, can you make it short for interpretation? This is a consequence of what happened in heaven. This is what happened in heaven. Can you hear me? I can It's hear you, like we are Kobus. I'm not Hello? sure if Can you hear Victor me? can hear you. It's like you are breaking, Kobus. To my side. Okay, now you can continue, Kobus. Hello? Hey, It seems like Milton? he's kicked out. Is Kobus still in? It's like it's kicked out. Okay, so the last point he made is, okay, this is done this way because of what had happened in heaven. That's what I last heard. Iphuzu lokugcina kalishilo uthe-ke yini lento eyenziwa ngenxa yokuthi khona okwakwenzakala ezulwini. Yilo iphuzu lakhe lokugcina lelo. Okay, I had a follow-up question if Kobus was still, or if he's going to come back. If we think of what has happened in heaven, if it did not happen, do we think humanity could have gotten to the new covenant anyway? Bekade nginombuzo kolandelayo kulo kaKobus. Uma ngabe kwenzakalanga lutho-ke ezulwini, sicabanga ukuthi ngabe ubuntu babuzoba khona? Tato, you wanted to say something? Hello? Hello? Yes, you can go ahead. Okay, just to add on what Kobus said, I wanted to say, because of what happened in heaven, God did not destroy Satan immediately. So now he had to prove to the whole universe that Satan's way was wrong. Thank you. Ebengifisa ukusho ukuthi uku-adda kokade kushilo uKobus ukuthi uNkulunkulu kwakumele ukuthi alinde isikhathi eside ngaphambi kwabonisa ukuthi kwakwenzakalani kubantu. Okay. Hello, Is Milton. there anyone? Yes. So what I would like to add is that even if things didn't happen the way they did, the fall, I believe humanity will still have to undergo some learning because there wasn't a full understanding of the law of equality. So even if things didn't happen the way they did, they couldn't automatically be on the new covenant because the learning still had to take place. So maybe things would have looked differently, but there would have still been some learning. Thank you, Hello, Xolani? Xolani. Okay. You can translate, Victor, sorry. Yes, I wish that Xolani can just make it short or summarize so that I can interpret it clear. Oh, okay, Victor. I'm just saying if there wasn't a fall, maybe you can interpret. Mangithi ke ukubana akazange kuze kube khona ukuwa. There would have still been a need for people to undergo the learning process. Kodwa kwakuzoba khona isidingo sokuthi abantu bekwazi ukufunda. Yeah, because it wasn't possible that people could just fully automatically understand everything. Ngoba kwakunzima ukuthi abantu babengavele nje bakuqonde ngokuphelele konke. This actually, as we have seen, it required time. God needed time to teach and educate people. Siyabheka ukuthi lokhu kwakudinga isikhathi, uNkulunkulu kwakufanele abe nesikhathi lokuthi akwazi ukuthi afundise abantu. And we learned that he could only go with them as far as they are willing and able to consume. Sikufundile futhi ukuthi vele uNkulunkulu wayezokhula kanye nabo njengoma kakhulukazi bevuma ukuthi bakwazi ukufunda. So light had to come gradually. Kwakuzoba-ke into-ke ezokufika-ke kancane kancane. I hope you get my point. Thank you. Siyabonga. Thank you, Xolani. Siyabonga, Xolani. I just want to summarize what few people have said so far, which I'm finding it interesting. Ngifisa ukuthi ngithi kwenza kube kufishane okushilo ngoba ngikubona kuthathekisa. So I've already mentioned that I could have had a follow-up question on what Cobus was saying. Bese ngishilo ukuthi kunombuzo bengifuna ukuthi ngiwulandelise ngenkathi uCobus eqeda. That if we put the implication of what has happened in heaven aside, Ma sizothi nje sithathe izinto ezenzeka ezulwini siyibeke eceleni, I want us to see that ngifisa there is siyibheke still a lokhu lot that humanity needs to go through. Kukhona okwakudingekile ukuthi abantu badlule kukho. So adding on what Xolani is saying, Ukwengeza nje kulokho okushiwo uXolani, one of the points I've put here, which is saying the threat of human growth is not merely from without, but within themselves. Icebo labantu lokukhula kwabantu alikho nje ke ngaphandle kodwa lingaphakathi kubo. I want us to explore this point. Ngifisa ukuthi ke sicacise leli point. If you look at the implications of equality, Ma ubheka nje izimo zokulingana, was humanity going to be in danger of an external force or within themselves in their own understanding? Engabe abantu bazoba engozini mhlampe ye-force eqhamuka ngaphandle noma ngaphakathi ekuqondeni kwabo? Can we try to address that one? Ngake sizame ukuthi siyibheke leyo. I think it's internal forces. Ngiyacabanga ukuthi kwakungama-forces angaphakathi. Anyone else? Akukhona omunye? Because if I can expatiate, everything depends on the battle of the mind to the person who's consuming whatever is in front of them, whether it's the rights. Ngoba uma ngikubheka ngathi-ke impi kwakuyimpi nje yomqondo ukubona konke ngabe noma yiluphi uhlobo lwempi. Because even the Precious? devil, Oh, sorry, but you can carry on. Okay. Because even the devil, we are told that it's not that the devil only tempted Eve. It also went to other planets. Ngoba sitsheniwe But futhi ukuthi ngisho uSathane akukhona nje kuphela ukuthi wahlola umhlaba kuphela kodwa ngathi wahamba futhi waya kwamanye amaplanethi. So it's them who decided to succumb, to yield to the temptation. Ibona ke abakuhlela ukuthi cha ngeke beze bekwazi ukuthi bawe kulezi zilingo zikaSathane. Gracious, you wanted to say something? Dalo I wanted Gracious, ngabe khona afuna ukusho? I wanted to say the whole thing, it was coming from the external, but in reality, it will be coming from within. Bengifuna ukuthi ngibheke ukuthi i-force ngathi ayiqhamuka ngaphandle kodwa ke ngokuqinisekile kuyabonakala ukuthi iqhamuka ngaphakathi. Okay, I want us to visualize this example. I can't draw the imagery, Ngifisa ukuthi siqonde ngokomqondo lento ngoba ngingize ngikwazi ukuthi ngiyidroshe. I've already mentioned that when you look at these two individuals, Bese ngivele ngishilo ukuthi mangabe ubuka lama individual amabili, we need to process in our mind that what we are supposed to be. Looking at a bigger picture, it's a complex, larger nation than just two people. Fanele sicubungule emqondweni yethu ukuthi lokho esikubukayo kwakuyi-complex nje yabantu abaningi, hhayi kunabantu ababili. So we had this idea that when they were put in Eden, this was representing a kingdom. Besinale ngqondo ukuthi ngenkathi bebe ku-Eden lokhu kwakuchaza umbuso. And a kingdom has characteristics. Umbuso-ke unembandela. It has got a throne. Kuba-ke nesihlalo sobukhosi. Or a seat of power. Noma isihlalo samandla. So I want us to look at this position of the seat. Bengifisa-ke sithi ukubheka-ke leli phuzu-ke le dolobha. After creation, emva kwendalo, they all is good and perfect. Kuhlale kukhona okuhle nokubi. We have Adam and Eve. Okay, yeah, everything was perfect, nice, no issues. Yonke into yayikade iyinhle futhi kwakade kungekho lutho lubi. Between the two of them, and there is the seat of power there. Phakathi kwabo babili kwakade kukhona isihlalo sobukhosi la samandla lapha. Which is going to govern their relation as they go forward. Isona ke sasothi ke singamele konke ubudlelwano babo kuya phambili. Without God telling them who is supposed to sit on that seat between Adam and Eve, or how are they going to organize themselves, who can take that role of governance? uNkulunkulu ke ngabatshenanga kwakubani kwakufuneke athathe indima yokudlala leso sihlalo leso noma salobo soloko kwengamela. Anyone who wants to try that one? Ukhona nofisa ukuzama? No. Hello. Yes. I think under such circumstances, it was going to be a governance of shared responsibilities. Ngicabanga ukuthi how and why. In terms of actually looking at the principle of the law, that they were equal. Uma ngizothi ke ngibheke kakhulukazi imibandela yomthetho ehambisana nokulingana. Yes. Also, Nicholas, you are saying they were going to share that seat. One seat, both of them, they were going to share it together. Engabe uthi babezokwabelana. Anyone else? Hello, Milton. Can you hear me? Yes, Kobas. Sorry, I was cut out previously, man. Yes. I just want to finish that point, but it's also answering on this one. Okay. Ngifisa nje ukuthi ngiqhubeke la ngigcine khona okokuqala. Why I said it had nothing to do with Adam and Eve. Yini ngithe kulento ayingaphathelene noAdam benoEva? It means God already knew there would be a problem. Kusho ukuthi uNkulunkulu wayevele esazile ukuthi kuzoba nenkinga. And the complexity of that whole creation issue. Kanye nengqinamba yayo yonke indalo. Because remember, before the sixth day when he created Adam and Eve. Ngoba makukhumbula ke lolu suku lesithupha ngenkathi edala uAdam benoEva. He already created the tree of life and the tree of good and evil, meaning the two trees. So that he already decided about the old covenant before he created them. Wayesevele ke esethe wawenza umuthi wokuphila nokuhle. Wayesevele esethe waqonda waqeda futhi wanquma ngendaba ezivumelwano esidala. That means he already had a knowledge of a complex situation before he created them. And I agree that they had to go through that experience, but it's also for the whole universe, not just for them. Lokho kusho ukuthi wayesevele seqondile ukuthi bazodlula engqinambeni enkulu, kodwa kwakukonke kwangasikhona uAdam noEva kuphela, kodwa kwakukuthi ngokomhlaba nje wonke. So it wasn't just on their abilities, but I think it was a greater lesson for more than just two people. Thank you. Ngicabanga ukuthi So before kwakungekhona kuphela ku-Adam no-Eva, kwakungaphezulu kwalokho. before you Ngiyabonga. go, Cobus, the Yes. second Kuhambe question is, after creation, there is these two individuals. Kunombuzo othi-ke emveni kwendalo-ke sibona abantu ababili, a man and a woman, bewesilisa nowesifazane, which has different physical features, the looks and all that. Kodwa masithi siyababheka indlela abami ngayo ayifani. This is a kingdom in its initial stage. Sibheka ukuthi umbuso lona nje uqala nje. And we put a seat of throne there, they need to govern. Sibeka isihlalo somusa-ke sobukhosi lapho nokufuneka ukuthi bakwazi ukusengamela. My question was like, who was going to take that seat? Uthi umbuzo wami kubani-ke kwakufuneka athathe lokho kwengamela? Given those circumstances, without them being told you are equal and this one, how do you think they were going to figure out who is supposed to sit on that throne with their visual, what they are seeing? Bengakatsheni ukuthi bayalingana, ucabanga ukuthi ubani kwakumele ukuthi ahlale kuleso sihlalo somusa sobukhosi sokwengamela? Milton. Okay. I'm going to pass on that one, but it's going to help us in the principle that I know. But thanks. Okay. Anyone else? Milton? Hello? Yes, Tato first and then Elder D. Okay, so what comes to my mind is the following. Okufikayo emqondweni wami lokho okulandelayo. The person who's writing is already within the system of patriarchy. Lo wayibhala. Can I wayevele hold you there? Are you sesenkundleni. talking about Moses now? Yes. Okay, I want you to see it even from back there before you even come to Moses. With just Adam and Eve, who do you think would have taken that seat? Don't even use Moses. I get No, or the principle you're applying. No, the thing is, already they will have the very same mindset as Moses would have of having a God above them. Hello, Tato? Hello, You're breaking. Victor. You're Oh, breaking. You okay. can start again. Yeah. Okay. I was saying that they would have a similar view as Moses would have. Bengifisa ukuthi bebezoba nomqondo ofanayo nalo uMoses wayekade nawo. Already because of they would have a God above them and them below. Ngenxa yokuthi babevele sebenoNkulunkulu wayekade phambi kwabo bona bebancane. Based on the picture that Moses will be painting as the writer, that's what I Masibheka ingqondo mhlawumbe umqondo uMoses wayenawo okuyena mbhali, ngathi kwakuzofana. Okay, Elder D. Myself, I think they would need more education. Are we referring to before they even sin? Even before they sin, my question is very simple. Who do you think would have sit on the throne of governance without thinking much? But did they even have that mind, Milton, Can I to try? run the government? I'm thinking they were just still too young. Moses is like 2,000 years later. At least, I don't know they why we can are think. going to Moses. I'm saying already there is some things that they still need to interpret. Like, remember when Ellen White gives us the picture, Adam had this bigger body, is taller and big, Eve is smaller. With that environment, all those circumstances, how would they think this government can run without them being told anything? Can I ask you a question to answer your question? No, you can't do that. Newton, can I You have to try? answer this one. But Is it's God not after in their option? Is God not in the option? I don't think God was going to sit on that throne. He was supposed to let them choose who is going to sit there because it's their own government. He just visits and looks after them and goes back. They don't have enough information to decide. Yeah, I don't think we have enough information. But they will leave it vacant. Is that what you are saying? Yeah, it is still early. Newton. It's actually interesting. Okay, someone else? You know what I was thinking when you asked that question? Yes. Because Ellen White says Adam and Eve had knowledge of the law. I don't know to what extent or to what degree. U-Ellen Which washo means ukuthi if in their little world, there was no conflict there. Like there's no evidence that like there was a conflict as to who should be up there or who should do this. Like they were in harmony with each other. So I'm not sure about the law that Ellen White says they understood. That what was it exactly? But it seems like they knew their place. Like everyone knew their place, that I have to do this, I have to be there. That's how I'm seeing it. In their little world, we know that it's limited, but I think in that little world, they understood what they were meant to do. And I'm sure as time went, they would progress. Just like us now, we know it's a complicated world. We have to have these complicated institutions. But for them in that little world, I'm sure they understood what they were meant to do. Yes, thank you. Sorry to jump in, Milton. Yes, Letwin, go ahead. Victor, do you need to interpret that? Yeah, but it was too long. Maybe if it was a summary, then I could. Yeah, maybe you can break it down and then allow the interpreter. Yeah. Okay, I'm trying to say Adam and Eve, they had knowledge of the law. That's what Ellen White says. Bengiqonda ukuthi ke uAdam noEva babewazi umthetho, yilokho ke nje ebengiqonda ukusho. So it's obvious that they did not understand it as much, considering that it was just the two of them. Kuyabonisa ukuthi kwakungakuningi abekade bekuqonda, kakhulukazi ngoba besebabili. So in that little world of theirs, they actually knew their place. There was no conflict. Kulokho kuqonda abakade benakho kwakade kungenakulwa. I'm not sure if Ellen White was shown everything, like what was happening there, but there is no evidence that they actually fought as to who should sit, who should lead the other, who should do that. It seems like they knew that they were in harmony, if I can put it that way. Angiqiniseki ukuthi uEllen White wayekade embulele ukuthi kwakukade kumi kanjani. Esikwaziyo nje ukuthi babekade nje behambisana kunokuthula phakathi kwabo. And I think another thing is there was no resistance there because there was in the absence of. Okunye engikubhekayo ukuthi kwakungekho nje ukushayisana phakathi kwabo. Yeah, I think that's the summary of it. Ngibheka ukuthi umgomo wami lo. Okay, thank you. Sorry, Deborah, I'll give Letwin first. She was about to speak. Letwin? Yeah, sorry. Okay, I know I wanted to, I'm not sure if it's gift or it's Kudzi. What he had said a point and then I just wanted to jump in and agree with him, but ukuthi ke ngikhulume ngingenelele la kodwa kushiwo ukuthi. Yeah, but already when you're talking about the throne and the government, in my mind at least, it's a system that governs many people. Kodwa nje uma sukhulumile ngendaba zesihlalo kanye nokwengamela, emqondweni wami kuyabonisa ukuthi hayi uhlelo lolu nje labantu abaningi. When people are limited, maybe just a family setup, they are able to, to take care of themselves. Uma abantu kukhona okuthize abangakwazi, uyabona ukuthi kwesinye isikhathi bafunda ukuthi bayimele. Or even when there's two families, even if there's need to be trade between each other, They can manage themselves. But once the population grows, there needs to be a system that ensures that everyone's rights are protected and are served, something like that. And that's when a government comes in place. So I think Adam and Eve themselves, by themselves, two of them, like there was no need of that system as yet. Ngenxa yokuthi ngibekuthi labantu babekade bebabili, babengebaningi, so uma sebebaningi abantu vele kwakuzofanele ukuthi kube khona imigomo ethize abazoyilandela, kodwa manje uma ngithi ngiyabheka nje kuphela labantu babekade bebabili, so kwakungekho okuningi. Okay. Yeah. I'll hear follow-up questions on you, but okay, I'll pause them for now. Nginombuzo engifisa ukuba nawo kodwa ngizothi ukuwumisa kancane. Deborah wanted to say something. I wanted to Akukhona ofuna ukusho, Deborah? I wanted to agree with the other gentleman because when the Lord created them, it is a process. God cannot reveal the whole light always to people. It is progressive, where they can understand. He had already. Bengifisa ukuvumelana-ke nokuthe kwakhulunywa wothize ngoba ngenkathi uNkulunkulu ebadala kwakumele ukuthi kube khona ukuqonda kwabo okuqhubekayo. Could not have revealed all, but the light they had was enough for them to understand God. Nakuba uNkulunkulu wayengakuvezile konke kodwa ukukhanya bebekade benakho kwakwenele ukuthi bemqonde kalula uNkulunkulu. And God could have improved their understanding as they understand Him and grow together. uNkulunkulu wayezothi-ke akwengezeke ukuqonda kwabo njengalokhu babekade beya ngokuya bekhula ndawonye. At Milton, you said because you are describing how the one is big, one is it is not the structure. Ngelokunxa ukuthi-ke wena ke mhlampe wathi-ke omunye ngabe wayemkhulu omunye wayemncane, ngibheka ukuthi kwakungayi ngokwama-structures. Because even if whether she's smaller than that, the way he is made, that is how God created her to be able to produce and others. The structure has nothing to do with the understanding. Ngoba nakuba uNkulunkulu wayemenze omunye wangaba ngathi mncane, kodwa nje masibheka ukuthi ukwakheka kwabo kwakungahambisani nokuqonda kwabo. The light they had already, God was enough for them to understand. It was that their choice. May I believe that it was their choice to get away, but that the light was enough. God could have progressed, teaching them until they mature. Ngenxa yokuthi ukukhanya bekade bekunikeziwe kwakuphelele ukuthi bengakwazi ukuqonda, uNkulunkulu wayezolokhu ebakhulisa engeza ulwazi kuze kube bayafinyelela esiphethweni sokuba mature. But they had already understand the love and how to cooperate together, how to do things. They could progress as we are also progressing. Kodwa base bevele sebeqondile indaba zothando nanokuthi-ke kuzophilisana kanjani uma bekhula, babezokwazi ukuthi baqonde futhi babezongeza ulwazi kubona. It's their choice why they made a wrong choice, but they had enough right to understand God's plan. Kwakuyikhethela kwabo ukuthi begcine bekhethe kabi, kodwa nje babekade bekunikeziwe ukuthi bakhona bakwazi ukuqonda icebo likaNkulunkulu. Thank you, Deborah. I'm going to take one hand and then I will have to summarize because of time. Copper. Ngizothatha isandla esisodwa bese ngiyasummarize. Yeah, no, my thinking around this is when you look, for example, in the Garden of Eden, Ukucabanga kwami ukuthi uma ungabe wathatha nje isibonelo sokubona insimu yase-Eden, they had the power of choice, babekade-ke nayo lento yamandla okuyikhethela, free movement, futhi bekade behamba nje ngendlela ekhululekile, which was not limited by anything. Like Adam could not say to Eve, "You must not go there." Yayikade So ingavinjwe lutho. doing it independently. Yayikade ingavinjwe ulutho-ke, u-Adam wayengeke aze amlawule u-Eva, umuntu wayekwazi ukuthi azenzele ngayedwana. So I think that gives us a picture of the government that existed at that time, way back. Ngiyacabanga ukuthi lokho kuyasinikeza umqondo ukuthi ukwengamela kwakuzohamba kanjani ngaleso sikhathi. Thank you. Okay. Ngiyabonga. So I'm just going to read a few notes and then I'll summarize. But we have to come back to this subject and fully explore that when we come to what happened after the fall, how do we see that? Because we had this idea that this was a punishment of them doing something wrong, literally. Ngifisa ukuthi-ke ngifunde-ke mhlampe-ke izinto ezimbalwa ngaphambi kokuba siqonde futhi ngiphinde sibuye kulesi sihloko ngoba besinalo mqondo wokuthi-ke uNkulunkulu wabaphanisha ngalokhu. So one of the things we are going to remind ourselves when we come back to this subject is that there was this direct communication between God and humanity. Okunye okufuneka siyikhumbuze kona ukuthi kwakunalokhu kuxhumana nje kwakade kukhona phakathi koNkulunkulu nabantu. And we can see that this was a privilege in terms of knowledge and growth. Siyakubona futhi lokhu kwakade kuwudumo phakathi kolwazi phakathi kwabantu noNkulunkulu. But it's still very limited to give them a clear picture of how or where they are supposed to be. Kodwa nakho kwakade kungaphelelisiwe ukuthi baqonde ukuthi kwakufanele ukuthi kube yini isithombe esigcwele. The second point is that the threat of human growth, if you look at the bigger picture, Iphuzu lesibili lithi-ke uma ngabe ubuka nje ukukhula kwabantu, uma ubuka nje i-picture enkulu, I'm suggesting that they had more to fear from within than external forces. Ngiyabheka ukuthi into engiyibhekayo kwakufanele ukuthi sisabe kakhulu ingaphakathi okunengaphandle. And this is the principle I'm drawing from what we have learned with all the kingdoms of this world we have looked at. Imigomo engithe ngayibona lokhu uma ngabe sithi siyayibuka yonke imibuso yomhlaba eke yaba khona. So if they were to grow and become a society, their danger of existence was not from outside. Uma kwakufanele bakhule-ke bekhule beze bebe umphakathi, ingozi enkulu yayingekho ngaphandle. So the other point is that truth or principles were hidden in symbols. I think we've touched the tree of life and good and evil. Okunye esingakubheka ukuthi iqiniso-ke lalikade licashisiwe licashiswe ngemifanekiso njengalokhu sike sabona umuthi wokuphila nowokufa. Okay, the second point is that they needed to develop human relations into institutions under the law of equality. Okunye kwakufuneke bakhuleke phakathi kobudlelwano beze befike kuyikhungo eyiqondene nokulingana. And one of the fundamental difficulty with equality Okunye okuyimbandela enzima maqondana nokulingana, you cannot force it upon someone. Ukuthi ngeke uze ukuphoqa ukulingana ukuphoqa komunye umuntu. So I want us to remember this point. Ngifisa ukuthi silikhumbuleke leli phuzu. Even in their perfection and innocence before the fall, Ngisho ungathi ubheka nje ngenkathi bepheleleke bengakawi, equality is something they need to learn and choose to love for themselves. Kwakuvele bakufundeke ukulingana ukuthi futhi bafunde ukuyithanda. The environment they are given, it's a privilege for them to achieve that progressively. Indawo lebo bekade bephila kuyo kwakukade kuyinto nje bayinikeziwe ukuthi bekwazi ukukhula. So the next point is that the rules that they were given were examples meant to teach something. Iphuzu elilandelayo lithi imigomo ebekade beyinikeziwe kwakade kuyibonelo zokuthi bafunde okuthize. So what I want us to summarize for the discussion that we had today Engifisa nje sikuqonde sikusummarize kule discussion ebesinayo is that humanity needed to learn how to exercise the principle of freedom and liberty, or personal is political. Ukuthi nje ubuntu kwakufuneke bafunde kakhulukazi ngendaba zokulingana kanye And nenkululeko. freedom and its implications. Bese kuba-ke ukukhululeka kanye nemibandela yako. So what these two principles teach us is this. Le mibandela eyiqiniso-ke esifundisa khona yilokhu. I think Elder D touched on this when she was closing her studies on the foundations. Ngicabanga ukuthi-ke wakuthinta-ke umdala uDorini ngenkathi ekhuluma ngama-foundations. When you look at the characteristics of freedom, Uma uthi uyabheka imibandela yenkululeko, you are free to choose anything you want. Ukhululekile ukuthi ukhethe noma yini oyifisayo. It is within your right to choose anything. We are all aware of that principle, right? Kuyilungelo lakho ukuthi ukhethe noma yini. Sicabanga ukuthi sonke siyayikhumbula lowo mgomo. But when you look at liberty, Kodwa uma uthi uyabheka ubheka inkululeko, your freedom to choose is regulated under the law. Inkululeko yakho yokukhetha nayo futhi ingaphansi komthetho othize. And it is for the interest of either an institution that you consider others become, or you have to consider others, and it becomes abuse of power if your choice affects others. Lokho futhi kubalulekile kuyikhungo ukuthi uma ngabe ubheka ukukhetha kwakho ukuthi akungaze kuze kuphazamise amalungelo abanye abantu. So I'm just going to read the way these two principles are summarized with other scholars. Ngizofunda ke imigomo emibili ama scholars athi yakusummarize ngayo. So these two becomes frameworks that represent distinct ways of understanding human. Lamathuluzi ke abese ke imigomo yokuthi sikwazi ukuqonda ngabantu. It highlights power dynamics and society. Iyabheka nje imibandela yethu ikakhulukazi kwezemiphakathi. Yet they are deeply interconnected. Kodwa siyabona ukuthi ke kujule kakhulu. Both highlight an inherent tension between the individual and the collective. Kokubili kuyembula ukuthi ubudlelwano phakathi komuntu ngayedwana kanye nokuhlangana. Revolving around the core question, who holds power over our daily lives? Kuyahamba nje kuhamba kakhulukazi kulokho abakubheka ukuthi ubanike okufanele kube uyena ozophatha ekuphileni nje. So freedom versus liberty. Masibheka ke inkululeko kanye nokukhululeka. Freedom is generally viewed as a state of being to act freely. Inkululeko nje into nje ukuthi wenza noma yini oyithandayo ukhululekile. Think, speak without external hindrance. Cabanga uyakhuluma ngaphandle nje kokuvinjwa. It is self-determination. Into nje ukuthi uyikhulise wena. Liberty, however, structures that freedom within a societal or legal framework. Kodwa ukukhululeka kona sekuyaveza ukuthi kuwe leyo nkululeko ke imi kanjani. Emphasizing boundaries. Igcizelela ke imigomo. Rights and collective responsibility. Bese futhi ke ibheka ke ama rights iphinde bese ibheka futhi ke abantu bonkanyana. And your freedom ends where someone's rights begins. Nokuthi ke ukukhululeka inkululeko yakho iphela la kuqala khona kamalungelo omunye umuntu. So when you look at this framework, masithi siyabheka ke lemibandela, I think it's going to help us when we go back to that story. Ngicabanga ukuthi kuzosisiza ke mangabe sibuyele emumva siya kuleli banga. You look at the act of Eve in plucking the fruit. Mawubheka isenzo sika Eva ekuthatha ekukheni umuthi lokhu isithelo. What was really the principle that we can learn from that action? Singafunda miphi imibandela ke kuleso senzo sika Eva? I'm suggesting this has more to do with their freedom or power of choice. Ngiyabheka ukuthi lokhu kuphathelene namandla nje ukukhetha kwakhe umuntu. And the result or the implications of what their actions could bring upon them. Kanye nemiphumela yokuthi ke isenzo sabo ke sizolethani kubo. You can actually see that the actions of each individual, whether it's Adam or Eve, Singakwazi ukubona ukuthi noma ngabe yisiphi isenzo babezosenza ngabe uAdam noma ngabe uEva, it can affect both of them. Kodwa sizogcina ke sithe saba nomthelela kubona bobabili. Without looking at their gender. Ngaphandle kokuthi sibuke mhlambe ubulili babo. They were supposed to learn consequences of actions based on how equality works, which we are saying is still limited at that level. Kwakufanele nabo bafunde ukuthi imiphumela izoba njani nakuba ngaleso sikhathi kwakade bevimbekile. So because of time, Ngenxa yesikhathi, I think we have to come back and still have more questions on what happens after the fall. Cabanga ukuthi-ke kufanele siphinde sibuye ukuze sibheke ukuthi kwakwenzakalani ngempela ngaphambi kokuba bewe. And we still have to come with this framework so that we can understand that God did not punish human beings even after the fall. Kufanele futhi sibe nakho le mbandela yokuthi uNkulunkulu akazange futhi akwazi ukuthi abaphanishe abantu ingani nakuba basebewile. These are consequences which God foresee, as Cobus mentioned. Lena nje imiphumela uNkulunkulu akathi wayibuka njengalokhu kuba seke wasitshela. And the plan of redemption was something that was necessary even before creation begins. Nokuthi icebo losindiswa yinto eyayivele ibalulekile ngaphambi kokuba nje kufike nje ukuqala kwendalo. So the question we'll be trying to understand in our next follow-up on this Umbuzo kufuneka siwuqonde ke mhlambe ke ozothi ulandele kulokhu. How are they going to be redeemed? The word "redeem", other applications say is to buy back. Ukuthi obani kwakufuneke basindiswe? Ngoba kwesinye isikhathi They are being bought back from where? Ukuthi bona ke babekade bethi bakhululwa basindiswa kuphi? So I'm gonna leave it here. Ngizothi ke ngikushiye lapha. Anyone who have thoughts they want to share to just summarize what we have done today? Uma kukhona omunye umuntu ofisa nje ukuthi asho mhlawumbe akwenze bekufishane indikimba okusikushilo namhlanje. A very quick summary if anyone wants to say something. Bangakhona nje usho ngokushesha. Okay, I'll just read a comment from Futi on the chats. Ngizofunda i-comment eqhamuka kuFuthi laphana ekhona kwi-chat. Based on the recent studies, I believe the throne was occupied by law. Masibheke izifundo sike sayibona siyabheka ukuthi isihlalo sasikade singamelwe umthetho. That was already in existence for them to obey. Okuwuwona wawuvele ukhona-ke kubo ukuze bekwazi ukuthi bawulandele. Equally so, the law was paraphrased. Ngokulingana-ke siyabona ukuthi umthetho-ke noma umgomo uke wenziwa. Okay, there was a fallen angel that is roaming around, and make sure you don't obey it. Kwakunengilosi yayiwile-ke yayizokuqinisekisa ukuthi abawugcini lo mthetho. Okay. I think we'll come back to that in our next study. Ngibheka ukuthi sizophinde sibuyele lokho esifundweni sethu esilandelayo. So if there are no questions or comments, we can close with prayer. Uma ingekho imibuzo noma-ke amakhomenti singavala ngomkhuleko. We're going to pray. Sithandaze. Dear God, we want to thank you Nkulunkulu siyabonga. As we continue to review. Njengalokhu sibe siveza sembula. We pray that we may continue to discover the gems of truth that were hidden. Siyakhuleka ukuthi ungaphinde futhi usivelezele amanye amaqiniso ayekade efihlakele. In the examples, and we ask that we may understand how to draw principles from these examples. Ngokweyibonelo futhi siyafisa ukuthi sikwazi ukubona imigomo ehambelana nale ma-principle. At the same time as events are unfolding at a fast pace before us, Ngaso sona lesi sikhathi njengalokhu sibona igameko zilokhu zembuleka kithina, may we also see what ukuthi the nathi future holds for us. Ukuthi nathi sengathi besingabona ukuthi ikusasa lisiphatheleni. We thank you for your patience and your mercy. Siyabonga ukubekezela kwakho kanye nomusa wakho. As all these histories are going to teach us about love, not pain. Njengawo wonke lo mlando uzosifundisa ngothando, hhayi ngobuhlungu. And we will appreciate and vindicate your grace for eternity. Futhi-ke siyakuthakazela futhi sizokubonakalisa futhi ubukhulu bakho kuze kube emaphakadeni. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Umkhuleko wethu lena egameni likaJesu, siyabonga, amen. Back to the host.